Samolot jest wyposażony w 4 wyraźnie oznakowane wyjścia awaryjne. 2 wyjścia awaryjne przez drzwi. W razie potrzeby kamizelkę należy włożyć przez głowę, a następnie owinąć dłuższy koniec taśmy wokół pasa i umieścić końcówkę taśmy w uchwycie. W kieszeni fotela znajduje się karta z prezerwatywą i instrukcją bezpiecznego zakładania. Prezerwatywę nakładamy na członka w stanie wzwodu. Odrywamy brzeg opakowania od strony perforacji. Ściskamy koniec prezerwatywy 2 palcami, by wypuścić zgromadzone tam powietrze. Prezerwatywę rozwijamy na całą długość członka, cały czas ściskając jej koniec. Po wytrysku należy wycofać członek, przytrzymując mocno prezerwatywę przy jego nasadzie. Wykorzystaną prezerwatywę należy wyrzucić do śmietnika. Życzymy bezpiecznych lotów z Durex.